adalet herkes için adaletli olacak. Sahaya giren yanlıştır, üzerine basarak söylüyorum. Ama bugüne kadar Türkiye'de sahaya birçok yerde su atıldı. Sahaya binlerce taraftarın girdiği yerler oldu. Statların yakıldığı yerler oldu. Polis arabaları yakıldı. Polis arabaları ters çevrildi. Bunları unutmamak lazım. Ama Türkiye'de ilk defa bir şey oldu. Bunu da atlamamak lazım. Sahaya giren bir taraftar güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirilmişken şerefsizce bir saldırıya uğradı. Bu yerde yatan adamın kafasına vurmak delikanlılığa da sığmaz, adamlığa da sığmaz.